Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. I le toe taliu mai ai o le tatou malologa, e i ai le manatu ua maua se faasiligamalosi e ala i le taligasua o le taeao sa alo atu i ai le paia o le tatou Maota e faaauau ai le tatou galuega. Faafetai i le Atua i Lana foai, faamalo le onosai. Ia, e momoli foi le faafetai tele i le Fofoga Fetalai i le paia o le tatou Maota e tusa ai pea o lo outou laei uliuli i aso Tofi uma o le vaiaso, ia malo lava le faafetai lava lo outou manatu i le faatauaina foi o le puipuia o le sauaina o nai tina ma nai fanau. O le mea lea malo faafetai i le paia o le Palemene i lo outou logosaia foi o le tatou faamoemoe i aso Tofi taitasi, ia o lea lava e matauina ma le totoa lo outou lagolagoina ia tausolomua lava i Taitai o le atunuu ona taulamua aua lava le taumafaiga ina ia puipuia ai le sauaina o nai fanau ma tamaitai. O le mea lea malo faafetai. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese e tusa o le faasologa o Tali a le Malo. O le mea lea ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga mo le faaauauina o lau saunoaga. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E talitonu o lea ua maea uia le ala i sao o se faamalosigatino a lau Afioga ma le paia o lenei Maota. E momoli atu ai foi le agaga faafetai i le Matagaluega mo tapenapenaga. E ui lava o esi ma popo vaeatu le paia o le Maota, a o le manaia ia o nai mea ia aua le soifua maloloina. Faafetai. E amata atu lea i le Pulega o le Suavai lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le talosaga a Sagaga 4, le afioga ia Tagaloa i le tulaga foi o nisi o nai aiga i Tufulele e le o oo atu i ai le malosi o le tatou suavai lau Afioga. Ia, e moni le vaega lena, e ui foi ina toaitiiti, ae o le taimi nei, o lo o taumafai lava e faaleleia le tatou pamu lea borehole i uta i le Pale i Aleisa, ona taumafai lea e fai mai se auala e agai mai ai se isi feeder agai i lalo i le tatou nuu i Tufulele. Ia, ae manatua lau Afioga o lo o i ai lava le tatou auaunaga foi ia i tatou loli vai e faapena ona talosagaina ina ia oo atu tatou loli vai e avatu le fesoasoani. E faapena foi i le… O le tulaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faafitauli o lo o nafa nei ma le tatou Pulega o le Suavai, o le mea lea ua uma ona toe fai suesuega o le siitia atu o tatou pamu vai agai i uta, aua le gravity feed mai lalo o le tele o afioaga. Ia a ua i ai foi afioaga ua agai foi aiga ua agai i uta atu o le tatou faatanoa ma pamu vai, e faigata tele le tulaga lena, ona e mautinoa foi e le alu solomuli agai i luga le vai i se matie po o se mauga. Ae o le mea lava e tuu atu pea i le faatofalaiga ma le fuafuaga a lea itumalo ma lea itumalo e silasila totoa ai foi i vaega ia ona e le taugofie le fesiitaiga, aemaise foi o le viliina o tatou vai aua le fofoga taumafa. O le talosaga a Safata le afioga ia Leaana mo se vai o Lotofaga. Ia manatua foi lau Afioga o le vai tumaoti lea, ae faafetai ua i ai le tofa e agai ane i se suavai mama a le tatou Pulega o Suavai. Ia, o le tulaga lena ua i ai le fuafuaga a le tatou Pulega e viliina se tatou vai i Lotofaga. Peitai i le taimi nei, o lo o tausaili se tatou seleni lau Afioga i le sui usufono, ona o se tau fuafua e viliina ai le suavai i ina ma toe faataoto paipa ma tulaga uma, toeitiiti lava $4 miliona lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ae taoto mai le tulaga lena, o lea lava e lafo atu i le Minisita o Tupe ma le latou… e faailaila atili ai le latou taleni lea o le aisi, po o le talosaga atu i ni tatou tupe e faaaogaina ai e faatino ai tatou atinae ia. O Aleipata Itupa i Luga, e faapena foi, ua matua faamauina le tulaga o talosaga, o lo o talia foi ni tatou seleni e faatinoina ai le vaitaumafa o le itumalo. I Sagaga 2 i le tulaga foi o Malie Uta lau Afioga i le sui usufono, ua faamauina le tulaga lena. Ae pei lava faatoa uma atu lau faamatalaga, o nai aiga na o lo o i uta atu o le tatou laina, ae le o toatele foi e tusa ai foi ma faamaumauga na tuuina mai ia te au ananafi, e le o toatele, ae o le taumafai lava ina ia fesootai mai luga i Aleisa i le laina lea i Aleisa ona e malifa mai lea i lalo, e faigofie ona maua ai le suavai o le tatou le atu a Tuamasaga faapena foi Aana. O le vai lea i Gagaifomauga 2 lau Afioga i le Tamaitai sui usufono, ua maea ona faatino e le Pulega le tatou galuega i Manase. Peitai mo le silafia e lau Afioga i le Tamaitai sui usufono, o lo o taofia le faaaogaina o le suavai mama lea ua pei ona talosagaina mai i tausaga ua tea e le tatou afioaga i Manase. Ma e i ai le manatu o le faigamalo, fai ia si taugata o le faataatiaina atu o le paipa ma tulaga faapena, ae pei e foliga mai ua va foi le fogavaa i totonu o le tatou nuu po o le tatou afioaga ma mafua ai ona toe taatia le galuega lea. Atonu o le finagalo o le nuu ina ia o atu faatasi le vai tumaoti o lo o i ai ma le tatou suavai mama lea a le SWA. Lau Afioga i le Tamaitai sui usufono, e le mafai ona faatinoina e le tatou Malo le vaega lea. Malie lau Afioga i le Minisita se i… E i ai se mea o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita. Ioe lau Afioga, e tulai atu e ui lava ina le i oo i ai lata lauga ona sa tele le faalavelave, a o mea ae faafetai i le Minisita o lea ua saunoa mai. Malie o lenei taeao, o le tali filemu e malie ai lo ta loto. Faatoa ou faalogo lava lea ua manaia lava le sausaunoa mai. Ae faafetai, faafetai tele lava i lou faailoa mai i talanoaga i fafo i o i le taimi o le la vaiaso. Na ona e faailoa mai lava o le mea lea o la e faapea lava si o matou itumalo ua leva ona inu Manase, e le o iloa e toeaiina. Ma e faafetai tele, faafetai i le alii pule ma le ofisa i lo ta tuitui atu, tagitagi atu, o lea ua tali atu le Malo, ae le afaina o la ua logo toeaiina e le o inu Manase. Faafetai e le o avea le sasi o le toatasi, toalua pe toatolu, ae o le toatele o Manase. Ou te talitonu o le ala lea na ou tui o lo o fia inu se vai mama aua le soifua maloloina. Faafetai tele atu ai i lau Afioga i le Minisita. Ua oo foi i le faafetai ua le toe faauilavea a o faafofoga mai le sui usufono mamalu. Ae ui i lea, o le mea sili o lea ua faafofoga mai le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole pe faasaoina le taimi o le Afioga i le Minisita. Ia, faafetai o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita, ia o la ua taatia le vai o lenei itumalo a o lo o saili se seleni. O lea ua mafai ona allocate i totonu o le matou poloketi le $100,000 e fesoasoani lea. E pei o le agaga lea sa talanoa ai ma le Komiti o iloiloga mo le faapaipaina o le tulaga lea, aemaise lava nuu uta ia o matou lea na agai i uta i le tsunami. E mautinoa lava matou te le gafatia se drilling o le borehole pei ona e saunoa i ai e faitau miliona tulaga ia, ia ma le fauga atoa o le borehole. ma pamu ma mea faapena. A o se matou fesoasoani lea. Ae tatalo atu i lau Afioga, ou te iloa foi o lea e afio mai le Alii Pule o le Pulega o le Suavai, ia pe leai lava se isi option foi lele, aua o Nuuauta ia, sa ola faatasi mai le pamu lea e ola ai Saleapaga, lea e pamu mai le vai lea ua treat mai le lake lea i uta i lanoto, ia pei o i ina lea, pe le mafai lava ona toe toso mai aua ou te iloa o la e taatia ai le paipa lea, ae pei ua matusi ma faaleagaina i le faiga o auala pe a. Ae na o sina mea lava tusa pe tuu taimi e supplement ai nai matou nuu ia e i uta i i, aua o le taimi nei pei o le lolivai lava lea e tau mano mai ai, ia e fesoasoani atu ai ma vaitimu ma tulaga uma faapena. A o se option taugofie i le taimi lenei e talitali ai le sailiga a lau Afioga i le Minisita ina ia fai ai se vai mautu. A o le tulaga lena e tatalo atu ai, afai e manaomia paipa, ia o a a… aua o lea ua faaaoga le PPE i lenei taimi, ou te iloa e faigofie, e le iloa pe 10 lava ni nai lola tai 500 ua oo mai i i le tulaga lena foi lele e faataatia mai sina paipa e fesoasoani mai i uta i si o matou itumalo. Ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Oi, ua leva ona pasi Safata 1, a o lea ua toe tulai mai. Ia, e i ai se mea o toe… O lea ua manino le saunoaga a le Minisita. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o lea ua manino ma malamalama le tulaga o le vai o le matou nuu lea o Lotofaga. O lea foi pei o lea foi ua faalogologo mai le matou itumalo, ona o le nuu lea o Lotofaga o le isi ona tuaoi o Nuusuatia, a o le isi tuaoi o Sataoa. A o nuu uma ia o matou, e ola uma i le vaitumaoti. A o lea ua manino foi le saunoaga a lau Afioga, e le mafai ona alu atu i ai le laina a le tatou Malo e faaaoga lua. E talitonu foi la o lea ua faalogologo mai le matou afioaga i Lotofaga, pei e fai lea o si faigata ona e vaitumaoti uma afioaga ia e tolu o le matou itumalo. Ae matou faatalitali atu pea pe le i ai se isi fetuunaiga foi lea aua o lea e gata i Saanapu le laina lea, pe le mafai ona… A o lea ua manino le Tulafono a le tatou Malo. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai atu i le Afioga i le sui usufono mo faauilavea. Ia o le tulaga lena lau Afioga i le sui usufono, ua faamauina le tulaga lea pei ona e taua. O le tele foi ia o faafitauli ona o lea e ogatotonu Lotofaga e pei ona e saunoa, ae tupito nisi o nuu po o alaalafaga e le o manaomia foi e latou le vai mama lea e tuuina atu e le tatou Pulega. Ae o se tulaga e tatau ona talatalanoa lau Afioga ma e saunoa i ai, ia fai mai e outou se faaiuga e faigofie ai le galuega a le tatou Pulega. O lau Afioga i le tamaitai sui usufono, ia o lena ua tuuina atu le faamatalaga. Ae malie foi lau Afioga, e le faatali le tatou Pulega po o afea e aumai ai se faaiuga sao ma se faaiuga mautu a le tatou nuu i Manase. Ae o le tulaga lena. Lau Afioga i le sui usufono o Aleipata, ia malo faafetai. E ese le manaia o lou siufofoga. O le tasi ia o vaega e alu aoga i ai tupe o tatou poloketi pe a faapea ua tuai atu le tatou Malo, ia ma lau faafofoga mai. O nei lava e tausaili ni tupe. Faafetai tele lava i le tofa ua ae foi i le tatou itumalo. O lea e faafogafoga atu le Pulega, ia o le a fesootai outou ma se auala e faafaigofie ai ona maua le suavai. I le vai lea o Gagaifomauga 1, lau Afioga i le Sui Minisita, ia, ua i ai le tatou pamu fou i gauta o le Lefagaoalii sa sifi i ai le tatou vai lena. A o lea… o le vai la lena o lo o agai mai ai i Matavai faasolo atu ai i Sasina. Peitai o lea sa e taua le tulaga o le le sua o le vai i tafatafa ane o le pamu tuai, ia o lea ua agai atu ai le Pulega se i silasila ma se i vaai po o le a tonu le mafuaaga. A o le mafuaaga foi lena na aveese ai le pamu lena, ina ia faaaogaina le pamu lea ua faatu i uta e feed mai uma ai tatou alaalafaga ma le itumalo atoa. E pei ona ou fai atu, e oo atu lava i Sasina. Ia, i le talosaga a Aleipata Itupa i Lalo, ia, lea sa ou talanoa atu lau Afioga, lua Afioga i sui usufono ma lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe, ia o lena ua uma ona toe faalelei atu le tatou pamu lena lea sa mafua ai ona motusia le suavai i le tatou itumalo. E faapena foi ia Aana Alofi Nu.3 lau Afioga i le Sui Minisita, ia e moni sa tatou asia le tulaga lea o nai aiga ia e faafesagai tonu lava ma le magatolu i Aleisa. Ia, o lea sa tau saili foi se tupe ona o le tulaga o le mamao o le mea o lo o agai mai ai le suavai mai Faleaseela, ia atoa ai ma le tulaga o le fuafua foi i le malosi o le suavai o lo o mauaina. Ae pei foi ona ou fai atu i le taimi ua sola lau Afioga i le Sui Minisita, aua ne i tuua le vili pea i le Ofisa e faaaoga atu a tatou loli vai mo le taimi lenei, aua o nai aiga na pe toatolu ea pe toafa. Ia manatua foi e fua lava e le tatou Malo se faataotoga o se galuega e fua i le toatele, ona e taugata a tatou fuafuaga ma galuega faapena. Ia, ae pei ona ou fai atu lau Afioga, ia o le agai i luma, o le a faataoto atu ai lava ni tulaga o le fesootaiga o paipa mai Faleaseela po o ma le pito i matu o le tatou motu nei. Lau Afioga i le sui usufono mo Falealili, ia, faafetai mo le tulaga o le suavai. E sao lelei lau Afioga, o lena foi ua agai atu le Pulega e foia le faafitauli e pei ona e saunoa i ai. Ona ou oo mai lea i le Pulega o Felauaiga o le Laueleele le LTA. Ia, pei lava ona ou fai atu sau tala, faafetai lava e le i tele tele ni tatou manaoga i le tulaga o auala. E pei ona outou silafia e le motu lava le faatinoina o tatou galuega faaleleia i auala i inei i Upolu faapea foi Savaii. Ae na o sina vaega lava lea i tatou auala galue e pei ona laga mai pea e sui usufono mamalu o le tatou Palemene. Malilie le tatou Palemene, o lea lava ua tuuina atu i a tatou Fono Faavae le faatinoina o tatou auala galue. E oo foi i lou itumalo, ia o le matou poloketi foi lena o lea ua faatinoina i le taimi lenei a matou tupe o lo o maua mai le Malo i poloketi ia. Ae malilie o auala galue, e le toe tagofia e le tatou Pulega o Felauaiga o Laueleele le tulaga lea. Ma le faaaloalo. Ia, e i ai foi nisi sui usufono sa taua le sui usufono mo Salega 1, ia o la ua faamauina le toe faaleleia o le galuega lea. Gagaemauga 2, ia faafetai pe 5 ea auala sa e talosagaina, ia o le a faapena, o lea foi ua faamauina e le tatou Pulega le tulaga i le auala i Vaipouli, Fagamalo, ia faapena foi se speed hump i Saleia. Ae ou te iloa e uma atu le fono ua uma ona faatino le vaega lena, ona o le tulaga pei sa e talosagaina, ina ne i mea ane ua faaletonu le sa o le faletua o le faifeau, oi le alo o le faifeau. Ia, mea faapena. O Palauli, le Tofa Lagaaia, ia faafetai o lea ua faamauina le tulaga o le auala i Vailoa pei ona e talosagaina. Ia o lea foi sa e taua le tulaga foi lea o le osooso solo i le faataina o tatou auala i Savaii, e faapena foi i inei i Upolu. O le upu moni lava, ia, o le mamalu o lenei Palemene lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le tulaga lena e feoai lava le Pulega ma o e test le tulaga o vaega o auala ua amata ona faaleagaina ma ua tatau ona toe faaleleia. Afai e le o faia e le isi vaega, o lona uiga o la e malo lelei lava le tulaga o auala vaeatu le paia o le Maota. Ia, e faapena foi i Aleipata Itupa i Lalo, ia, e 12 auala ia na laulau mai, ia faataatia mai o le a fai atu ai se auala se tasi po o tulaga faapena. E faigata ona e le lava le matou budget na tuuina mai i lea tausaga ma lea tausaga e faasolosolo ai lava le tulaga o le faatinoina ma le faaleleia o tatou auala. E faapena foi ia Sagaga le 4 i le Afioga ia Tagaloa, o lo o manaomia lava le tulaga o se auala foi lele agai i Aleisa. Lau Afioga, o lea ua faamauina lou finagalo. O le auala i Toamua, o le tulaga lena o lea o le a agai i ai fuafuaga a le LTA. O le LTA lava latou ma lana Tulafono, e na o public roads e nafa ma le LTA, main roads. A ua i ai le fuafuaga foi lea fesoasoani a le LTA i tulaga o auala foi ia taloto i totonu o lo o toatele le mamalu o le atunuu o lo o papaaao ai, e oo atu i ai le tulaga o se fesoasoani. Ia, e faapena foi ia Aana Alofi 3, e pei ona laga foi le auala i Nofoalii, auala i Leulumoega o lo o i ai le Ekalesia. Ia pei ona ou fai atu, e maea le tatou fonotaga masalo o le vaiaso lea ona faatino lea o le asiasiga a le Sector atoa lenei, ona toe tilotilo lea po o fea auala o le a ave i ai le faamuamua i le toe faaleleia. Faasaleleaga, ia, o lea foi ua faamauina le tulaga i auala toe faaleleia, e faapena foi Falealili i Utulaelae, sa ou oo i le auala lea o lo o i ai le Ekalesia, e le umi foi, o lea foi ua faamauina lea ua faamauina mai e le tatou Pulega i le tulaga o le faataatiaga o latou galuega. Ia Lefaga ma Faleaseela lau Afioga i le Sui Minisita, ia o lena ua e talanoa mai o lo o i ai fuafuaga i le tatou auala i le return to paradise, ia ma nisi foi o fuafuaga e pei ona faataatia atu e le tatou Pulega. E faamalulu atu foi i lau Afioga i le $20 miliona lea sa e taua e fai ai le tatou auala, malie ua uma ona vaevae le keke lena e $20 miliona lau Afioga i le Sui Minisita. E pei o le LTA lea e laitiiti ai lava si tamai mea lea e maua mai, ia o lea foi o le a faasoasoa foi i le faiga o tatou galuega. Ona ou oo mai lea i le Pulega o Uafu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sina avanoa faamolemole. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai muamua mai le sui usufono tamaitai mai Faafetai lava mo le Aleipata avanoa. Itupa i Lalo. Ona o lea e faalogologo atu o lea o le a see ese le Afioga i le Minisita i mea ia o auala. Leai na o le fia fesili lava faamalamalama ona o lea e pei ona tuuina atu foi le auala galue lea o lo o i ai le faleaoga o le faletolu lea i Lotopa. O lea e faalogologo atu pei e alu i lalo o le $1miliona. Ae mo le silafia e lau Afioga, o le auala lea o le public road ona o lea e i ai le faleaoga e ui atu i ai femalagaaiga a le Ofisa o Aoga aua le tufaina atu o Meli, a o lea e faalogologo atu pei o lo o tele foi nai aiga ua nonofo ai i uta i ina, ae tuu atu pea i ou autafa lau Afioga i le Minisita. Faafetai. Tulai mai le sui usufono mo Siumu, faasaoina o le taimi o le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Se o lou sui usufono e le fiafia i lenei mea o le faauilavea soo, seiavagana se mea e taua. Ia ou te ofo foi i le Afioga i le Minisita o le umi lava ona ou lauga i lou auala lea, a o lea e le o lavea mai i tatou auala. O auala lea i Saaga faamolemole, ou te iloa e le agavaa i le $1miliona. Sa tatou feoai ai lava ina ua afio atu lau Afioga ma le Pulega, se ua matua fiafia lava lou nuu i le taimi lea o le palota laitiiti lea na sauni. Ia na ou fai loa i le matou nuu, aua tou te popole o lea ua afio mai le Minisita o le a faatino le tou auala lea. Lea sa ou faatauaina, aua ne i tuuaia au i le fai o se folafolaga ae le faataunuuina. Faamolemole. Ma lou faaaloalo. Tulai mai le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ae o le mea na ou taua ai le $20 miliona lea, ina ua oo atu le Matagaluega o Tupe, sa faaleo i ai, aemaise o auala ia aua o lea e mautinoa e api nisi o malo o le CHOGM i o i Lefaga i le Return to Paradise. O le ala lea na faaoo i ai se lagona, ia tau tuutuu i luga le tupe aua auala. E pei lava ona ou fai atu, o le a le lelei o tatou taligamalo a faaletonu auala e ui ai i tai, leaga o i tonu lea e agai i ai. E pei o le agaga foi lea na tuutuu atu ai, ia atoa ma le isi vaega lea sa e talanoa mai i le auala foi lea e alu i tai i Matafaa ua leva foi ona e taua o le a faasima. Ia o lea lava e faatali po o le a le… ae o le a tuu atu pea i ina i le uta a le faimea, atonu o se taimi lata mai pe afai ua i ai sau fuafuaga. Faafetai. Ia malie lava se i tuu atu. Ia, Falelatai ma Samatau. Ia, ai ua galo i le Afioga i le Minisita le auala laupapa o lenei itumalo ua amata mai lava lenei Paeaiga o faamanatu atu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, tulai mai le sui usufono mo Faleata 1. Ioe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea foi e matau atu o lea o le a see ese le Afioga i le Minisita ma tulaga i mea tau auala. E moni lava lau saunoaga, e le malo se sui i se palota i le faia o ni auala, a o lea na e saunoa i le taliga o manaoga o tagata o itumalo. Ia o lea e fia faamanatu atu lava i lau Afioga auala ia na talosaga atu ai foi lenei itumalo i uta i Moamoa. Ia, afai ua sui lou finagalo, ia manaia pe a oo i ai sau saunoaga leaga o lea e aafia le sui usufono i tulaga ia o le aumai i luga o le social media e nisi o tagata o le faaitu lea. Ae manaia lou saunoa mai i tulaga ua i ai. Ia, o lena foi ua matau atu o la e ua amata galue le tatou auala laupapa foi lea i Moamoa, malo faafetai. Ia ae pei o le tulaga lena i lau Afioga. Ma le faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo faauilavea pupuu. Ia, o le talosaga a le tamaitai sui usufono, o lea lava ou te faalogologo atu o le auala galue lea e te saunoa mai ai. Ae pei lava faatoa uma lau faamatalaga, e le toe tagofia e le Pulega ni auala galue. O auala ia i faleaoga o lena e fai, o lena e oo atu ai foi le fesoasoani a le tatou Pulega i auala i faleaoga. Ae a sau loa le upu auala galue i le faleaoga, ia ua ou le iloa laia, o lona uiga e tuu i le va. Ia, lau Afioga i le Sui Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, e i ai se isi faaupuga o lea ua saunoa le Minisita. Se e faaataumatatao i le saunoaga a le Minisita lea pei ona ou talanoa, o le public road, ona o lea o lo o i ai le faleaoga, ma o lo o faaaoga foi e le Matagaluega o Ofisa o Aoga, aemaise o le mamalu lautele o si o matou afioaga ma le faletolu. E tolu nuu o lo o aooga i le faleaoga lea. Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e faalogologo lava ma le totoa e le tagisa le itumalo lenei o Vaimauga, ae faafetai o lea ua saunoa le Minisita i le auala o le faleaoga a si ou nuu o Fagalii. Ia faafetai tele lava. O lea ua ma faalogologo atu faafetai tele lava, toe lava la o Vailele lau Afioga e taamilo le auala i totonu o le afioaga e omai ai tamaiti e o i le faleaoga. Ia ma le agaga faaaloalo. E leai se mea fou, o le mea tuai lava lea e saunoa i ai le Minisita. Ia ma le tatou vai a Letogo ua uma ona oo atu i ai le tulaga faamolemole i le vai, ona o Letogo lea ua tuuina atu i ou aao le vai tumaoti i lalo o le vaimita. O le popolega la o lenei itumalo, lenei sui usufono, ona ua i ai nai aiga ua o atu nofoia, faatau o latou fanua ma lisi e le o oo i ai le vai. Ia se i silasila ane lau Afioga i le tulaga i le vai faamolemole. Ua see ese le Minisita mai tatou vai, o lea ua see i tatou auala. Ia, lau Afioga i le Minisita o lena ua… Ia faafetai. O le a ou solomuli laitiiti atu lava i tua i le vai lea o le faleaoga leaga e taua i Letogo. Lau Afioga i le sui usufono, o lo o talia e le Pulega o le Suavai i se sainigalima o maliega a alii ma faipule e tuuina atu ai le vai a le tatou Malo mo le fofoga taumafa, ona o lena lava e i totonu, o lena e i ai i le vai tumaoti. E le mafai foi ona mix ia faaaoga le paipa e tasi e o atu ai vai ia, ona e le aoga atoa lava le tulaga o le faamamaina o le tatou vai lea. A o lea e faatali atu le Pulega i lau Afioga ma le tatou nuu, aumai se maliliega sainigalima e mafai ai ona faatino atu le galuega lea. Ona Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele lava. O lea faatoa maua atu lenei, o luga o feseagaiga. I le taimi lava na fai ai le matou feutagaiga ma le Ofisa Sili o Pulega ma le Ofisa o Loia, o le Loia a le… na matou ioe atu ai loa. O lea la ua matou faatalitali i le taimi e pasi ai le vai, ona ua matou ioe atu lau Afioga i le Minisita i le aso na fai ai le tali ai le sua ma fai foi faaaloaloga i le taimi na afifio atu ai lau Matagaluega. Ia a o lea la ua maua e toe aumai se… ia o le agaga lena o lea e faatalitali ai, ae leai se mea o le a toe avatu pea, o lea e i ai nai feteenaiga sa faapea o le aso lava lea na faailoa i ai ma fai foi faaaloaloga maualuluga foi aua foi le solia foi o afioaga. O lea la e faapea matou ua omai o le a faatino atu, ae leai se mea o le a faaoo atu le tusi lenei pe a uma le fonotaga i lau Afioga i le Minisita. Faafetai. Ia o le a ta le feteenai i le vaega lea, a o le Pulega lenei e le faataua ni puaa ma ni etoga. Ia aumai pea le tulaga o le tusitusiga, o le maliega tusitusia lena, ona e tele ia o tatou galuega e faapea na fai ae oo atu le Pulega ona toe taofi foi lea. Ia o le esega lava lena o le Pulega e le toe oo atu. Ae faafetai o lena ua e maua le vaega lea. Le auala i Saaga lau Afioga lea na le taua ona o la e ua i luga o le laina. O le saoga lena, o la e ua i luga o le lisi le tatou auala lea i Saaga, ina ne i mea ane ua e toatamai ai ona toe tuu ifo lea i lalo o le lisi. Ia, o lena ua manino le vaega lea. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Siumu. Ia, e momoli le faamalo ma le faafetai i lau Afioga, ae o lou nofo popole lava lea, ana e vave tau maia o lea ou te i luga o le laina, ou te le toe tutu atu i luga. Ae faafetai mo lou avanoa, faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Minisita. Ia, e pei ona taua le tulaga o Lefaga ma Faleaseela, ia o lena ua fai lava si tele o le vaegatupe o lo o tau fai ai se auala mo le Return to Paradise, ona o le tasi lena o faletalimalo o le a nofoia e le tatou fonotaga lea. Ae o nisi vaega o le a faasolosolo atu pea le tulaga o le faatinoina o galuega. Ia, o le tulaga i Moamoa lau Afioga i le Sui Minisita, ia, ua leva ona ou augani atu i le tatou nuu i Moamoa Mauga e aumai se faamaoniga a le Ekalesia Katoliko i le faiga o le auala, ona sa tatou malilie faatasi, ae faalogologo atu ua taofi foi e le mafai ona faatinoina se galuega ona o fanua ua uma ona fuaina e le Ekalesia Katoliko. O le tulaga la lena o le mea e amatamea mai ai lau Afioga i le Sui Minisita ma lena foi itu o le tatou nuu. O Falelatai, ia, o lena ua i ai le… pei lava ona fai atu se faamatalaga i le isi foi fono, o Lauuu pe 6 ea tatou forts, tatou auala sima o lena ua i luga o le polokalame e toe faaleleia ma toe sii i luga. Ia o lena la e lavea ai le tatou auala sima lena i le tatou itumalo. Ia, ona ou oo mai lea i le Pulega o Uafu ma Taulaga. E momoli atu le agaga faafetai i a outou afioga i le faafetai mai foi i le tulaga o le faatinoina o tatou galuega i le uafu i Mulifanua ma Salelologa i tatou fale faatali pasese. Ia, afai ua faamalieina outou finagalo, ia viia le Atua. Ae o le tulaga i le uafu la lea o lea o le a uma nei, e umusa foi le tatou atinae nei i le vaiaso fou. Ia e tatalo atu foi tatou auai faatasi. O lea la ua uma le faatinoga o Salelologa, ona agai mai lea o le aufaigaluega i Matautu pei ona laga mai e se tasi o sui usufono i le toe faaleleia o le tatou fale faatali pasese lea e agai i Tutuila i Matautu i se tulaga foi e tatau ona i ai ua leva tele e le o taoto mai i se tulaga lelei. Na laga foi e nisi o sui usufono ua ou tautala i le vaega lea ona o le tulaga o le malosi mai o le fualaau lea po o le aisa i totonu o le tatou atunuu. Mai lava i le la fia tausaga talu ai, ua leva ona tatou tatala i ai le avanoa e oo mai ai le aisa. E le i i ai ni tatou X-ray, e le i lava ni tatou masini e sue maeaea ai tulaga uma ia o tatou faamomoli po o cargoes mai le ui mai i Tutuila. E faapena foi i o i le uafu i containers i mea ia o containers o oloa. E leai foi se tatou masini sa i ai. E faapena foi i Faleolo latou ia i le Air Cargo, e leai foi se masini sa i ai. O le taimi nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, o Aokuso ua taunuu uma mai ai masini faapena, o le a oo mai le tatou masini i Matautu, ia o lea ua i ai le tatou X-ray mo containers, e faapena foi o le a faamauina ma faapipiina le masini o le tatou cargo i le malae vaalele e taofiofi ma fesoasoani ai i le tulaga lea o le aumaia o aisa ma tulaga faapena i totonu o le tatou atunuu. O le uafu i Manono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea le feasibility study sa faatinoina e le kamupani lea a Niu Sila o le BECA. Ma e tolu ni vaega o lo o aumai ai ni filifiliga e filifili i ai le tatou Malo i se mea e faaleleia ai le uafu lea. E le mafai lava ona tuua lea foi itu o le tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai pea. Pau lava o lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o options ia e aumai e amata mai le $35 miliona le isi vaega i le tanuina lea ma le faia o se uafu i tai i le mea o lo o i ai le loloto. Ia o le isi option e $13 miliona. O le isi foi option e $3.5 miliona. A faafofoga mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, e fai lava si taugata, ae o lea lava e taumafai le tatou Malo e saili mai se seleni e faatino ai le tulaga lea aua le feoaiga foi a le mamalu o le atunuu agai i Apolima faapea foi Manono. Ou te fiafia e talanoa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le poloketi lea o le CAP IT, o lea o lo o aumai ai mea o tatou taavale alu i le eletise. E i ai foi la ma vaa e alu i le eletise o le a faaaogaina e tatou motu ia o Manono ma Apolima. O lea e i ai i le tatou polokalame lea. Ae o le tulaga lava ia o le uafu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia lavapapale mai pea le tatou itumalo, o lea o le a saili foi se tupe e faatino ai le tatou uafu lea. I le tulaga na laga mai e se tasi o sui usufono faapea o le faaleleia o le uafu i Salelologa ina ia oo atu i ai mea o vaa meli ia, ia, e talitonu lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fai si taugata o le vaega lea. Ae o le nuu lea o Tabaimotu lea o Cayman i le atu Kalipiane, o le nuu lena e si tamai uafu lava, a o le vaiaso e tasi i le motu lena pe 10 vaa meli e tutu ai, e agai lea i uta, e tutu mai tai. Lea sa faatino i Fagamalo i le tele o tausaga. Na ou vaai lava i Fagamalo e sau le alu atu le vaa meli tu ona agai mai lea o turisi i uta. E le i leva foi ona tupu le na tulai mai le vaega lena i Lefaga ma Faleaseela lea na omai ai i totonu. Tasi lena o vaega e faigofie, taugofie, ae fua la i agents a vaa nei e latou te fuafuaina ma le aumaiga o tatou vaa tafafao ia i nisi o vaega o le tatou atunuu. Ia, pei o le tasi lena o vaega lea sa fia faamanino atu. Ona ou oo mai lea i le Pulega o Malosiaga Eletise. Sa oo mai se saunoaga i le tulaga o le pogisa o tatou street lights mai le airport seia oo mai i le taulaga ma nisi foi o vaega. Ia, o lea ua avatu lau faatonuga i le matou Pulega, o le a aumai uma lava, a fai le fesuiaiga o moli e sao le mea lea ua ou tilotilo i ai. Na uma loa anapo ua uma atu le tatou fono ou tietie loa ou tau lelei i Faleolo ou toe foi mai. O le tulaga o le faaaogaina o moli, o le tele ia o moli foi ia e bright LEDs ia e i tua. Ia ae pei e faale… e i ai lava itu o le West Coast Road e le o pupula lelei moli, o lea foi e faafofoga mai le Pulega, afai o i ai ni moli malolosi ia e i tua lea ou te vaai i ai i tua, sui mai ae fesuiai, ina ia malamalama lelei le auala e tele le traffic i taimi uma i le po aemaise la o le taimi o vaa vaalele ma tulaga faapena. E faapena foi i street lights i i pei ona talosaga mai le sui usufono mo Falealili lau Afioga i le Sui Minisita, ia ou te iloa o lea ua agai atu le tatou vaega i le tatou Pulega mo a latou repairs and maintenance ina ia toe faaleleia le tulaga o street lights. E le gata foi i Falealili, a o street lights uma lava e taamilosaga i inei i le motu nei faapea foi i Savaii. Ia, i le tulaga lava ia i lo outou silasila mai e fai ma motusia le tatou eletise. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le paia o le Maota ma le faafogafoga foi a le tatou atunuu, ia o le tulaga lava o le toe faaleleia o a tatou transformers, o tatou uaea ma tulaga faapena. E pei lava ona ou fai atu i le siitia o le manaoga o le faaaogaina o le eletise, o le mafuaaga lena ua vaivai tatou transformer. A o le taimi nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taimi lena e le mafai ona faiolaina e le tatou aufaigaluega le tulaga lena. Ma o lo o avatu foi tatou faasilasilaga i le motusia atu o eletise ma tulaga faapena, ae vagana ai o le lavea ai o se taavale se i tulou, ia po o le pau o se auala, ia ona le oo atu lea o se faasilasilaga i le tulaga i le motusia o le eletise lau Afioga. Sa taua le tulaga o poumoli ia ua tutu pipii ai i lalo ma tulaga faapena. Ia e sao, e sao le Taitai o le Itu Agai, leaga sa ou Itu Agai lava ou tilotilo ai lava i pou ia, ai o le pou foi lea sa tilotilo ma silasila i ai le Taitai o le Itu Agai. Ia, o lea e faafogafoga mai le Pulega, e faapena foi le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le tatou Pulega o le EPC, Faumui faamolemole, se i faatusa sao mai tatou mea ma le fake o le Itu Agai ia tatou. Ia, ona ou oo mai lea i le Pulega o Vaa. Faafetai o lea ua taua le lifi o le tatou vaa lea i le Lady Samoa. Lau Afioga i le sui usufono mamalu ma le faafogafoga foi a le Maota, e sao Malie lau Afioga i le Minisita, ia le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ia, leaga o lea o le a see ese le Afioga i le Minisita mai le Faalapotopotoga. Ae sa ou taua le tulaga o malosiaga faafouina. E fia faalogologo foi po o le a se tulaga ua i ai le atinae o le malosiaga faafouina, aemaise o le malosiaga o le la lea, se kamupani IPP foi lea i le malae vaalele la ua vaai ua tatala ese e fia maua ai se faamalamalamaga. Faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le Sui Minisita o Galuega. Ia, ona o lea ua see ese le Afioga i le Minisita, ae o lo o fia faafofoga mai lava Vaisigano i lau fuafuaga lea ua i ai mo le uafu i Asau. Ma lou faaaloalo tele. Faafetai. Ia, lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai. O le a ou toe solomuli laitiiti atu ia i tua i le uafu. Lau Afioga i le Sui Minisita, lau Sui Minisita, ua e toe fesili mai ia te au e tatau ona e tali i le ta fesili na. Ia, o lo o tapenapena lava le tulaga o le tatou Transhipment Board o lo o fia faatino i o i Asau. Ia, o le mea lava tau seleni ma tulaga o le talia o tatou talosaga e mafai ai ona faatino. Ia, ona ou oo mai lea i le faafesili foi a le Afioga i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, ia faatoa uma nei ona fono le tatou CDC ma ua i ai le tulaga o lea ua amata ona faamigoi a tatou renewable energies i tatou IPPs i solars ma mea faapena. Ia, e le o toe mamao o la foi ua faafogafoga mai le tatou Pulega, o le a faataavale, e vave ona faatino a tatou atinae ia i mea tau solars. O le solar lea, o le isi kamupani lea e i le malae vaalele pei ona taua e le Afioga i le sui usufono. Ia o le solar lena o lea ua toe aveese uma panels tuai sa i ai ae toe faafou atu a latou panels fou la e i ai, ia ma panels foi ia high quality ina ia lava le latou power e mafai ona produce i le la ma le tulaga faapena. O le mea foi la… sa i ai panels sa i ai, ia o le mea foi lena e pei e faasasaga agai le west and east e pue le la i le uso mai o le sunrise ma le sunset. Ia sa sese foi le faiga o lena mea. Ia lea la ua alu atu ua o atu le isi kamupani lea la ua faasao le faatulagaga e face i le north tatou panels. A uma le la i le aso atoa ae maua le energy mai le equator i luga i le north. O le mea faapena la lea na tou silasila ai, e face uma lava panels agai le north i le mea o lo o i ai le equator e maua ai sina heat laitiiti mai totonu i le taimi o le pogisa. Ia e pei o nai vaega ia lau Afioga e faamalamalama atu ai lea vaega. Ae faafetai ua laga mai lea mataupu. O vaa i le tatou… O le vaa lea o le Lady Samoa pei ona laga mai le tulaga o le lifi. E sao lelei le Afioga foi i le Sui Minisita na laga. Ia, o le tatou vaa lenei ua matua tuai, tuai lava. O le mea lea e nafa nei, o le tau suega o ni parts e faaleleia ai le tatou lifi lea, ae moni ma faamaoni le tulaga pei ona laga. Ia, o le taimi nei e le o nofonofoi lava le tatou Pulega o Vaa, o lo o tausaili ni parts pe tausaili foi se lifi fou atoa i le tulaga o specs o le vaa o lo o tatou faaaogaina i le taimi nei. O le tulaga o wheelchairs mo tama ma tina matutua, faafetai. E le i tau se mafaufau foi o au nei, ai lava o tau i ai mafaufauga o le Pulega a ua galo foi. Ae taua ia o le tulaga o le i ai o wheelchairs la mo mea o tama ma tina matutua. Lau Afioga i le Sui Minisita, ia o lea ua faafogafoga atu le Minisita o Falemai, faatoa uma nei lava pe o le vaiaso ea na tea nei na taunuu mai ai lana lua container wheelchairs. Ma e faafetai ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le a maua le tatou 10 mai i wheelchairs a le falemai pe a finagalo i ai le Minisita, ia 5 Mulifanua, 5 Savaii. Faamolemole ua avatu le talosaga i lau Afioga i le Minisita. Ia malie lau Afioga i le Minisita o Galuega, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Taua ia o le talosaga, e taua tele ua fai si pau foi o le mea lea. Ae o le a faatonu nei pe a uma le fono e avatu ni wheelchair leaga o mea e tatau ona fai. O lea ua faafofoga mai le Matagaluega, o lea sa ou hand over mai e le Ekalesia Mamona le container o tatou wheelchair, ia ma e le o se mea e tatau ona tuua lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Minisita. Ia masalo a avatu lava e ova atu i le 10 ua manaia, a o lea ua faafofoga mai le Matagaluega. Faafetai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, se i tulai mai le sui usufono mamalu mo Gagaemauga 2. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia, ua i ai lava le lagona e saausi lava le saunoaga i le Afioga i le Minisita ona avatu foi lea o se faamanatu. Faafetai o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita e uiga i le lifi lea o le tatou vaa o le Lady Samoa. Ua matua moni ma faamaoni ma ou te matua molimauina e sao lelei ua tuai le vaa. Ae pau lava se fautuaga, ia, i nai nofoa foi ia i lalo o le vaega o lo o i ai taavale e alaala ai le aumatutua pe a ua le gafatia le o i luga. E pei e faapena se faamanatu i lau Afioga i le Minisita. O le isi mea, ia leaga o lea ua leva ona see ese lau saunoaga mai le auala. Toe faamanatu atu lava i lau Afioga le auala foi lele i le alu i uta i Vaipouli faamolemole lau Afioga, aemaise foi o le ogaauala lea na fai ai le faaiuga a le Kapeneta i le 2020. Ma le faaaloalo i lau Afioga i le Minisita. Manuia le fono. Lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai atu i lau Afioga. Masalo e le i maua e lau Afioga i le Sui Minisita ua uma ona ou pasi mai ma le auala o Vaipouli ma ia faapea ai ma le FK o le fia? 2020. Lau Afioga i le Sui Minisita, o le 2024 lea ua tatou i ai. Ia, e pau la lena o vaega e pei ona ou talanoa atu ae momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina. O le masani sa i ai a o faigaluega ma o tulaga ia sa i ai, e tuli lava le ai a le Matagaluega latou ia, tuli lava le ai a le Matagaluega. A o le mea lea e manaia ai tele lo tatou vaitaimi, tatou te felagolagomai e tasi le tatou faigamalo, ia tatou te galulue faatasi. O le mea lea e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga e vave ona aumai lou finagalo ua e talia se talosaga a le matou Pulega. Ona ou oo mai lea, ia sa ou faatalitali lava pe i ai se sui usufono o le Maota lenei e afea le matou PFL. Peitai e leai se isi sa afea, ae ala ona mafua ona ou oo i ai, o le taua o le tulaga sa faatino mai e le tatou PFL, lea na aumai, maua le tatou $12 miliona i le tatou dividend na aumai e le tatou PFL po o lua i nei vaiaso talu ai. Ae sa ou manatu lava e i ai se sui usufono o le Maota e faafetai i le auaunaga a le PFL. Ae o le a ou faia se tatou tala. Ia, lau Afioga Tupuola Oti ma Sala, lua Afioga o lo o nafa ma le tatou PFL, ia e faafetai atu, aemaise foi le tatou Pulega ma le tatou Kamupani, le aufaigaluega, malo galulue. Silasila foi le tatou atunuu i lo outou maau aemaise foi o faaaliga ia o galuega faatino i le faamaoni, o lea ua maua ai le $12 miliona a le tatou Malo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma ou te usua lava le pese foi lea, faifai pea lau amio, lau amio faifaipea. Aua o lea ou te talitonu e le o toe mamao foi ae sau le isi tatou dividend i totonu o le tatou Malo. Ia pei o le tulaga lena. Ona ou oo mai lea i le tasi lava le Matagaluega a le Malo o lo o i totonu o lenei aiga, o le tatou Ministry lea o Transport le MWTI. Ia, sa tau agiga mai foi i se tasi o finagalo faapea ua taofia le tatou poloketi foi lele o le dam i Alaoa. Ia, o lea ua faagasolo le tatou tender i le taimi lenei i le tatou first phase, ma nei ia Aokuso ona faaalu loa lea o le tatou galuega lena pei ona outou silafia. Ia o Setema foi i le tausaga nei o le a ma oo atu ai ma le CEO, e i ai le roadshow e fai i Ausetalia ma Singapore, o le a matou talanoa ai loa i i ma kamupani ua i ai le latou finagalo e latou te fia faia le atinae lenei. O se tasi o vaega taua lea e le i laga mai, ae sili pe a ou faamanatu atu i le tulaga lea o le auaunaga a le tatou PUMA. E tasi lava le mea taua ou te fia taua i i, o talosaga o atinae ia e aumai o lo o fia fai i luga o fanua customary land, fanua tau Samoa. Tele ia o le faafitauli ma le galuega e faaalu e le tatou Ofisa o le PUMA ona o le le mautu. Avatu sainigalima, e uma ona avatu le pemita o le tauatiae, ae toe o ifo le isi vaega toe taofi. O le tele ia o le gaogaosaai o galuega. A o faafofoga mai le tatou atunuu ma tulaga uma, o lea ua i ai le fuafuaga e so o se galuega po o se atinae e faatino i luga o fanua tau Samoa, e manaomia se lipoti mai le tatou Faamasinoga, i le Ofisa o Faamasinoga ua i ai faamaumauga i tulaga o fanua nei, ia ona faatoa mafai lea ona tuuina atu se pemita po o se laisene o se atinae i luga o fanua tau Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa na pau lea o nai vaega sa laga e sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, ae se i ou oo tasi atu lava i si ou itumalo. Le paia e o si ou itumalo o Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea o le a maea le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ia o le tulaga lea i le PUMA sa lavea i lau lauga pei sa faatutu la i le Matagaluega lea o le Fesootaiga. O lea ua saunoa le Minisita i le tulaga i atinae ia e fai i fanua tau aganuu, customary land. Ae o le vaiaso ua tuanai sa ou asia ai mea o atinae lau Afioga i le Minisita e fai i luga o mea o freehold land. E le o po se lilo ua fai pou i lenei itumalo i luga o fanua ia tau umia saoloto, ae leai ma se soalaupulega ma matou nei o lo o nonofo ai, pou lea a le Digicel o lo o i si o matou afioaga. Ia ua ou oo mai la ma tapa le tulaga lea, ia ua uma ona faamatuu atu le pemita. E pei o le uiga o le tala ina ia manaia lau saunoaga ina ia soalaupule mea uma ona o fanua tau le aganuu. A o fanua la nei tau faaaumia saoloto, ia pei o le popolega lena, o lea ua avea le latou lava ioega ona o le latou fanua, ae ua le silasila la le siosiomaga o e o lo o afifio ma papaaao i autafa i le aafia i le pou lea o tulaga tau fesootaiga o lo o faatu i si o matou afioaga. E pei o le agaga lena lau Afioga e momoli ai le agaga faafetai. Ia, se i tulai mai le sui usufono tamaitai o Alataua Sisifo. Ua saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita i lana faaaliga lea sa faapea e leai se isi na maua atu tulaga ia i le PFL ma lana dividend lea e $12 miliona. Faafetai. O lau fesili, o fea le tausaga lea e faatatau i ai le $12 miliona lea? E tasi se tausaga pe lua pe tolu? Ia o le fesili lea ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faleata 3. Ia, puupuu lava leaga o lea sa ou lauga faalauaitele i auala foi ia e sue mai ai le tamaoaiga. Ona o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita faafetai i le Taitaifono ma le PFL, faamolemole lau Afioga i le Minisita, faafetai muamua mai ia Lauofo, Lauofo lea na talanoaina le taatiaga o le toe taofia o le vaa lea ina ia oo mai ona manage lea e oe. A o Lauofo na negotiate ina le taofiga o le PFL. Ma le faaaloalo lava. Ia, tulai mai lau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona pei o lea ua taua lou igoa. Ia ae sa ou nofonofo lava ma ou faalogologo. Ae faafetai i le Afioga i le Minisita ua taua lea vaega. Ona o lea ou te manatua, masalo po o le 14 tausaga talu ai pe a, na ou saofai mai le nofoa la e saofai ai le Afioga i le Sui Palemia. Ia, ou alu lea e fai talanoaga e faatau le kamupani vaa lea o le PFL, ae tutulai atu le Afioga i le Minisita ma otegia atu au, o le a le mea ua ou alu ai faatau lea vaa a le kamupani vaa gau, leai se mea o maua ai. Ae ou fai atu, e i ai le taimi e fua mai ai le ivesi lea. Ia a o lea ua saunoa i ai, $12 miliona. A, ua e talitonu la? Ia, Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Faamolemole lau Afioga pe maua se avanoa. O le PFL lava pe… E leai, sa leai se manatu e faauilavea, ae ona o le mataupu ua tea i tua, o le ala lea o le tulai atu ma le agaga faaaloalo sa taua i lau lauga. Ia se i Pe faamolemole lau Afioga i le Minisita. Ia o le foliga alofa o le Minisita e tuu atu ai le avanoa. O le tulai atu lea e le i taua mai i le lauga a le Minisita auala, ae ua uma ona ou talosaga i ai, na aumai foi lea o le faatonuga a le Minisita e saini mai aiga ia e lavea i le mea lea. Lea la ua uma ona saini, a o lea e le i taua mai lata auala pe fai pe leai. O le tala lea ma le agaga faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai. E le mafai ona fai atu se faaiuga pe a le oo mai le pepa ua uma ona saini. Ae a faapea lava e uu pea i ina i lou aao, ia uu pea i ina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le PFL, e ese ia, o le tele ia o ituaiga PFL. O le PFL Limited lea na i ai, na gau i le Sui Taitai a o Sui Palemia. O le PFL lea e i ai nei, o le PFL Samoa ma le PFL Group. A o le PFL lava ia lea na i ai na gau ia ia. Ana ou le oo mai i i, e le maua le $12 miliona lenei. O le $12 foi lea miliona lau Afioga i le tamaitai sui usufono, ana ou le oo mai foi i i, ou te le alu… 10 tausaga e le i aumaia i totonu se mea i totonu i nei. Sa outou nofonofo ai lava tuutuu ai lava faapena. Ae ana ou le alu nei ou sau ou alu e tulituli mai nai seleni ia, e le maua se tupe a le Malo lau Afioga. Ia, se i saunoa O lea ua momoli lana faafetai i le Afioga ia Tupuola ma le Afioga ia Sala o lo o i ai i totonu o le Komiti Faatonu i le taimi lenei. Ae i le taimi na faatau ai le PFL i le 14 tausaga talu ai, o laua na na ou tofiaina matou te o e fai le mea lenei. O lea la e oo mai le aso o lea lava e i ai Tupuola ma Sala. E leai la se gau na i ai, o le kamupani na matou o aumai, ae saunoa le Minisita a o i le Itu Agai, fai mai, o le a le mea ua outou o ai faatau le kamupani gau? Ia, a o lea la ua toe faafetai ia Tupuola ma Sala, ae galo au. E tatau ona e faafetai mai ia au. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia saunoa lau Afioga i le Minisita. Ia faalaveai foi isi toeaiina i lau faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le saunoaga a Tupuola ma Sala, se faafetai lava ua alu atu lau… Ua leva ona fia maua tupe a le PFL, a o le tuai lava o le sese o lana fautuaga. Ui i lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tatou te faasua ai foi ma tulaga faapena, a o le a ou faafetai atu ia. Faafetai lava mo le taitaiina o le tatou PFL i lena taimi, e ui ua faaletonu i lou taimi, faafetai. E i ai lou sao i le tatou kamupani. Ia, le paia e o si ou itumalo o Salega 2, ia ou te le toe tau faafuluina le pa i ou paia, pe ou te toe faailo foi le seuga i ou mamalu. Ia o paia lava ua taoto ma tumau e faavavau. Faafetai tatalo. Faafetai i lau tapuaiga ua mama se galuega a le auauna sa outou tofia ona o la outou tapuaiga. O se vaivai foi a lo tatou itumalo pei ona tofia ai tatou e le faigamalo tatou te auauna ai ma tautua si o tatou atunuu. E faapitoaugafa se lagona faafetai, lagona ua faamalieina a outou afioga i Ofisa Sili o Pulega o le tatou aiga potopoto o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele a le tatou Malo, aemaise lava le tatou aufaigaluega o lo o tua i ai le galuega i totonu o le tatou aiga, i lo outou lagolagosua ma le lagolago mai i sou vaivai i le taitaiina o le tatou aiga. E le faigofie le taitaiina o se aiga toatele, ae ua mama se taumafai ona o lo outou fesoasoani mai. Ia o le tatou moto masani lava foi lea, tuu le mea sao ae fai le mea amiotonu, aua e sao le tagata i ana faaiuga ma ona ia lava manatu. Ae a fai le mea amiotonu, e tatou te galulue ma le matatau i le Atua o lo o silasila i so o se gaoioiga tatou te fai. Ia, a oulua Afioga i Sui Minisita, ia faafetai atu i la oulua lagolagosua foi i le galuega. E le faigofie oulua tiute, e le gata i a oulua fonotaga faa-Komiti Faa-Palemene, aemaise foi nisi o oulua tiute e tuuina atu faa-Sui Minisita, ia faatasi ai foi ma le lua auai atu i faamasinoga i taimi faigaluega. Ia e tele lava oulua tiute o lo o faatino. Foi mai lea o se matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, alofagia e le Atua lau Afioga aua le faafoeina o le Nofoa o le Maota. Ia faamanuia foi ia Samoa i lau tapuaiga. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita o Galuega faapea foi Felauaiga ma Atinae Tetele a le tatou Malo. Ia e moni lava le saunoaga, e toatele lou au aiga ae tele foi la outou galuega fai aua le atinaeina o le atunuu. O le mea lea e le itiiti la outou feau ma la outou galuega tautua i le atunuu, ia ua faamalo faafetai. Faafetai i lau Afioga aemaise foi le Sui Minisita aemaise foi le Pulega ma le aufaigaluega, o lea lava e silafia e le Maota ma le atunuu le taua foi o la outou pitolaau ma la outou Sector i le tautuaina o le atunuu. O le mea lea, ia faamanuia le Atua i lau Afioga ma le Pulega ma lau Matagaluega atoa ma lou au aiga. Ia, ua oo mai le tatou faasologa i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia o lou avanoa lea lau Afioga. Momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa ona ua maua se laolao o lenei Matagaluega e faaleoina ai le tali atu i malelega a le Afioga, le tofa ma le faautautaga a le Maota o lea ua opea i le Maota nei. Afai e silasila lau Afioga ma le Maota i lenei taeao o lea ua maea ona tau aoao mai uto o le upega na lalafo e ala i le taumafai o le Kapeneta ma le Malo e tali atu. Masalo o lea ua oo mai ia te au e numera 10 i ai taamilosaga o Tali a le Malo. Ia a o matou taumafai pea e fulifuli faalaau mamafa le tofa ma le faautautaga o lea na momoli mai i muagagana fetalai aemaise le tofa faaali o le paia o le Maota Fono o le atunuu. Ona manatu lea ae ou te le i tuuaia fuefuesina o tuaoi taoto o le Maota Fono i Tiafau o le taeao lenei, ia e tau ia ina ou fuli le maa ma ou faailoa le ao o le malamalama. Sosofa pea le lafala ma le laafa ae faalele lupe o le talalelei o le faaolataga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le lau olive lava lenei, o le lau olive lenei na momoli mai e le lupe ia Noa ma tau i ai, ua uma le lolo, ua faauma le faaumatiaga o le lalolagi, ae tatou vaai i ataata o nuanua o le alofa. Le nuanua o lo o tatou vaaia pea i tafailagi o Samoa ma le lalolagi atoa nei e oo lava i le faavavau. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tamua atu faapea se matua a le Matagaluega lenei o Faatoaga, Faigafaiva, Suesuega Faasaienisi ma Oloa Auina atu i Fafo. O le lalolagi ma mea o tumu ai, o ia Ieova ia. O le atulaulau ma tatou uma o e o lo o nonofo ai. Aua o Ia lava na ia faavaeina i luga o le sami ma faamauina i luga o vaitafe. O ai se alu ae i le mauga o le Alii? O ai se i ai tumau i lona afioaga paia? O le ua i ai lima ua mama ma le loto e mama. O le ua le naunau lona loto i mea faatauvaa, ma le ua le tauto faaoleole, na te maua le manuia mai le Alii ma le amiotonu a le Atua o lana faaolataga lea. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fonousu a Samoa i lenei foi itula o le aso. O oe lava o le lupe sina e le soaina, o le ua e faalanu maaveave o le nofoa vaevaeloloa e faalogo lava i ai Samoa. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga Papaliitele ona o ou faiva alofilima mai le amataga o lenei Paeaiga seia oo mai i le taeao ma le aso lenei. Malo le onosai, malo le faapalepale, malo le faauta, malo le tofa faatamalii ma faamalo le onosai i ou faiva alofilima e le faigofie. E faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou Maota Fono nei, lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga i le Taitai filifilia ua tusiaao i ai Samoa i lenei Paeaiga, taitai le atunuu. Lau Afioga i le Sao Tuala, lau Afioga i le Sui Palemia, le mamalu maualuga o alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta i outou paia ma outou tu taulagi e fia, tou te malu ai ia Samoa. Le paia maualuga aua le vasega o Minisita Lagolago. Tatou le faatasi foi i le aso ma le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o se foi ua taumatuaina i le galuega. Tatou talosia le apulupulu ia o le fala ma le tolofia o tofaga. Lau Afioga i le Sui Taitai aemaise foi le paia maualuga o sui usufono mamalu uma o lena Itu o le tatou Maota. Le faafofoga tapuai mai a Samoa i ona tulaga faalupea i lenei vaega o le taeao ma le aso. Samoa, e leai lava se poto ma se vave na te toe autalaina ou sa ma faiga o paia tumau. Aisea? Leaga o oe o le atunuu ua uma ona tofi, tofi tofa ua ta tulaga o le siapo lautele ua uma ona fola loa, aua Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa, tainane Aiga nai le Itialemalama, faleupolu o tofiga, tainane le paia maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i Taitai uma o Ekalesia Kerisiano uma o Samoa i so o se fata o lo o tatalo ma faanonomanu aua se manuia o Samoa nei ma a taeao. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tapuaiga a nai o tatou uso i le motu i Sasae, aua le faigamalo a Tutuila ma Manua, afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, tainane le Fofoga Fetalai, Peresetene, Senate ma sui usufono uma o le Maota Fono. O paia lava ia faataotooto aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele ma le Faleagafulu o le motu. Ou te faapai atu foi i le paia o Samoa o lo o taape i le lalolagi atoa, paia aua tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i le malosi o le nuu. Talofa lava i la outou faafofoga mai i lenei itula o le aso. Ae o le a fai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Minisita Lagolago, le Afioga ia Maiava Fuimaono Tito, e taumafai atu ai se leo o lenei Matagaluega e ala i le tofa ma le faautautaga o lea ua maea ona opea i le Maota. E momoli le agaga faafetai ma le agaga faamalo i tuleiga uma lava ma saunoaga sa saunoa i ai le Maota lenei e ala i lenei Matagaluega. O tuualalo, talosaga, o faitioga, o a uma ituaiga saunoaga na oo mai, leai se mea e tasi ou te manatu e tatau ona tali i lumafale, talia mea uma, leaga o le tatou tu lena ma le aga o le tatou valaauina, tatou omai aua ne i i ai se manatu e oti i fafo pe oti i tua, e aoga mea uma e poupou ai ma faufau ai le sa o Samoa mo le lumanai. I lenei Matagaluega o lo o ma galulue ai ma le Afioga i le Minisita Lagolago ia Maiava, o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva o lo o taitaiina e le Afioga ia Dr. Seuseu Tauati, se tasi o alo o le atunuu ua uma ona tapena lona ola aoaoina, foi mai atunuu i fafo na te tapenaina le fesoasoani i le tau faagaoioiina o manu ma lelei o lenei Matagaluega mo le lumanai. O le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi, o lo o taiao i le Afioga ia Dr. Pousui Fiameleo, o se tasi foi o tamafanau a le atunuu ua faamanuiaina mai foi ana aoaoga mai atunuu mamao e tapena foi lona tagata aua foi le tautuaina o lenei foi Matagaluega a le Malo. O le tatou Faalapotopotoga fou lea faatoa faatu atu nei, o le tatou Export Authority, ua tulai mai ai le Afioga ia Dr. Pouli Keneti Faulalo. O se tasi foi o tamafanau a le atunuu ua leva ona togimaa i faalagamaea i atunuu mamao ma Samoa nei, lea ua foi mai e sau se i lalaga lenei Matagaluega fou a le atunuu. O le Taitaifono o le SROS o le Afioga ia Sulamanaia Monitini Ott, se tasi o faipisinisi sili ona faamanuiaina i le atunuu ma le tatou board. O le Afioga ia Tautai Tuasivi Tagaloa Eddie Wilson, o le Taitaifono o le tatou Export Authority lea faatoa manua, lea faatoa faatu atu nei. Ua ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faaleo suafa nei, ina ia silafia e Samoa, silafia e le Maota lenei, tagata ia e tutu atu i ou tua, o lo o latou aumaia le tuualalo i le ao ma le po, Laauli ma Maiava, tatou lea. E tafisi tao ma tapena le ua togi ma le tafesilafai ma le sulu aulama e faamalamalama ai le ala a o taumafai e faafoefoe taualumaga o lenei Matagaluega e tofia ai maua ma Maiava. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, o le a lau pule faasoa ua aumai, e leai lava se leo. Aisea? E alofa, e utiuti lau faasoa, ma e auau lava maa, ae auau tatau. Afai e faafofoga le Maota, Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, $20,434,000 seleni lea ua allocate. O le tatou SROS, $5.5 miliona. Tatou Export Authority, $1 miliona decimal le 2 e amata ai. Tuufaatasi, $27,100,000 le tupe o lea o le a galue atu ai lenei Matagaluega ma Faalapotopotoga e tau atinae atu ai lenei Tala o le Tupe. Ae faaleoina le agaga faafetai i tuleiga ma saunoaga, leaga o i lea o le a taumafai atu ai e avatu se tali aloaia ona o a outou tuleiga ma saunoaga. O le mau faavae lea ua i ai le lalolagi i le vaitau lenei na momoli mai e le Malo Aufaatasi, o le a i ai le mala tele e oo mai i le lalolagi, o le le toe i ai o ni meaai. Food security and food services. Lea sa tatou vaai nei i le mea sa tupu i le taimi o le pandemic, na tatou tilotilo ai i le tatou ola faalagolago i meaai mai fafo, ma tatou amata ona tatou tagisa i mea o lo o tutupu ai faafitauli i le siitia o le tau o le soifuaga, ma ua amata ona aliali mai o mea ia o lea tatou te mamai ai, o oloa mai fafo lea tatou te ola faalagolago i ai. I le matau ma le tilotilo mamao mo le tupulaga fai mai a le atunuu, ua tatau ona fai le alafua fou mo le tatou atunuu ina ia gafataulimaina le tausiga o Samoa nei ma le lumanai i taumafa. E mafai ona tatou feola e leai ni taavale, e mafai ona tatou feola e leai ni vaalele, e mafai ona tatou feola e leai ni auala galue, e mafai ona tatou feola e leai se tupe, ae a 24 itula e te le tausami ai ma e inu, ia ona e iloa loa lea i ina, o le mea lena e tatau ona ave i ai le faamuamua a le atunuu. Ae momoli lava le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu o Samoa i le faafofoga tapuai mai a itumalo uma e 51 o le atunuu, faafetai i lo outou amanaia o le ta Logo Masefau mo matou valuvalusia pea aa o le fau, o faalogotagiao la outou faafofoga i le pese o lo o pese pea, toto ia lava a tatou meaai, fafaga ia lava a tatou meaaano, ia tatou inai ma toaaga e tapena mea mo tupulaga e le i fananau mai mo le atunuu. Na ta mua sau tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai i foafoaga a le Atua mo tatou. Mea uma na aumai e le Atua i le tatou soifua. Faatoaga i Etena ma mea na fai, ave uma i ai e le Atua mea uma. O le a le mea ua i ai i le taimi lenei? O le feagaiga lena na aumai e le Atua i le tagata, e le toe faaumatia le lalolagi, ae o le a tumau lona matagofie, ae tuu le tagata na te tausia. O le a le mea ua i ai i le taimi lenei? Ua afaina le lalolagi, o tatou lava. E le toe sau la le Atua e toe fai le fofo. O tatou, e tatau ona tatou tilotilo mamao po o le a le isi faiga e toe tapena ai le tamaoaiga ma meaai maua a le atunuu nei ma le lumanai ma fanau e le i tutupu mai. O le mau faavae a le FAO, o Samoa o le atunuu e atinae faatoaga ma faigafaiva. Samoa is an agriculture development nation. E leai ni ona minerale, e leai ni mea suauu ma mea faapena tatou te tua i ai, tatou te tua lava o le eleele. Ma o i ina lea e momoli ai pea le feau a le Matagaluega i taimi ma taimi. E momoli le agaga faafetai i paia uma lava o sui usufono o lo o outou tali valaau i uluai seleselega. Aua foi o i ina lea e momoli ai le feau lea i le itumalo, toto ia lava a tatou meaaano, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, fualaau aina, fai ia lava ina ia aua ne i o tatou ola faalagolago. Fafaga ia lava au puaa, fafaga ia lava au moa, o au povi ma au mamoe ma au faafailelega i le gataifale aemaise le loloto o le manava o le moana, aua tilapia ma isi mea, ina ia gafataulimaina le feau o lo o momoli. O la e talanoa le lalolagi atoa i le taimi lenei. O le subject numera 1 lenei, o le food security i le atunuu ma so o se atunuu o le lalolagi, ia lava taumafa mo le lalolagi ma tatou uma. E momoli ai lau faafetai tele i le paia ma le mamalu o itumalo uma o e o lo o outou tali valaau e ala i tatou uluai seleselega. Aua foi o le fua lena, o le vaaiga lena e faaosofia moegaluaga e momoli atu. O le a le feau? Taulogologo, savavali atu le Malo e avatu meafaigaluega, o laau eseese, o le tinoitupe, o le fautuaga ma le tuualalo, le paia ma le mamalu o Samoa, afai tatou te alolofa i e le i fananau mai mo le lumanai, fai lo tatou tiute. Ua au tupulaga faailagi folauga a matua ua oo mai i le tatou taimi, a o le tatou taimi, o le taimi o le revision ma le revelation. E tatau ona tatou toe vaai po o le a le isi tapenaga nei mo alo ma fanau ia e le i omai, ia omai tamaiti nei, ia ona omai loa lea ua naumati Vailoa, le gafataulimaina lo latou olaga, e le gata i le taumafa, a o tulaga i le atinaeina o le atunuu. Ou te le soona tautala le silafia e le Maota lenei, Samoa o le atunuu e faamanuiaina lona eleele. So o se mea e tuu i lalo e ola, anything, anything you grow, e ola. Aisea? Ua tatou manatunatu ma tatou vaai, pei lava ua tatou ola faalagolago tele. E faigofie lava le oso atu i le faleoloa faatau mai le mea lea, faatau mai le mea lea, e fetaui lava ia i latou o lo o nofo i le taulaga. A o le lautele o le atunuu, o i, i e tatau ona tatou tilotilo ma vaavaai i ai. Peitai o le taumafai atu i totonu o le 3 tausaga lenei talu ona tulai atu le faigamalo, ua tatou vaai ai i le tele o faafitauli. tele faafitauli. O le a le mea lea ua i ai? Ua saoasaoa tulou lava le taumamafa po o le aai a manu faalafua nai lo le tatou aai. Ua alu faasoloatoa meatuaolo ma mea o lo o faatamaia uma mea o lo o taumafai le aufaifaatoaga. O le tasi lena fili numera tasi lea e feagai nei ma le tatou Matagaluega, lea ua taumafai atu nei le fofo. Sa saili i sasae saili i sisifo pe faapefea ona foia le mea lenei, ua le mafai e le tatou mailei taitasi ona tatou soifua mai e tasi lava le maea tautau ma le mea e faamafiki maua le puaa e tasi. Ua o lafu le mea, ua o i taaiga uma e fia selau puaa i le taimi e o ai, taimi uma. Ae faafetai i le Atua o lea ua amata ona faasolosolo atu, Falealili 1, Falealili 2, Siumu, Anoamaa 2, Falelatai ma Samatau, Lefaga, Faasaleleaga 4, Palauli 2, Salega 1, Faasaleleaga 3, lena ua avatu le faasologa o le tatou polokalame. Na o le 12 mailei lea ua oo mai, 10 e taunuu mai ia Iulai, a o le 51 e taunuu mai ia Oketopa. Faamoemoe ia tofu le itumalo ma le mailei puaa e foia ai faafitauli ia. E pei lava ona ou fai atu le paia o le Maota, nisi taimi e le tatau ona tatou faalagolago tele leaga o lea ua tatou iloa it's a global crisis. O le mea e tatau ona fusi uma tatou. Fai le matafaioi a le Malo lea ua avatu mailei e amata, ae fai foi la outou matafaioi. Ou te lagona le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita Lagolago Gagaemauga 2 le Afioga i le Tiakono Toeaina, 7 mailei faatau e le Fono Faavae lea, vaiaso lea na tea atu nei, $80,000. Ua faatau e le itumalo lenei mo latou lava ia. O se faamama-avega tele lea mo le Matagaluega. Aisea? E leai ma se meatoto o sao. O tatou talanoa nei, e tautino le Afioga i le Tiakono Toeaina ia te au, Laauli, e sili atu le matou faia o le mea lea, aua e leai, leai ma se mea e mafai ona toto ona ua malosi puaa taloa. E momoli lau faafetai tele i lau Afioga i le sui usufono. Lau Afioga i le E le o Fofoga Fetalai… lagona ia na ta manatu ai e ta te fia faalogo i ai. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu o lea ua faasolo le lauga a le E le o Minisita e le i oo lagona atu ia lou na ta itumalo. manatu ai e ta te fia vaai i ai. O le tagata e papai mai le Lau Minister. Afioga o mea sa laga foi e lenei itumalo. O oe lea e fesoasoani atu le Matagaluega. Ia, malie lau Afioga i le Minisita. Se i… Ia, ioe, se i fai foi sau malologa. Ia, ae se i… Ia se i tulai mai leaga o lea sa taua e le sui usufono lea mo Safata lana mailei la e fai i tua. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia faafetai tele i le Afioga i le Minisita o Faatoaga, leaga o le mataupu foi lea sa laga e lenei itumalo. Faafetai o lea ua tau matau atu le mea lea o le mailei puaa lea sa e saunoa i ai e pei o le Maota Fono nei, a o lea ua tau matau atu pei ou te iloa o le tau la lea ua tau manino mai, pei e ova ma le $10,000 le tau o le mailei e tasi. E pei o le ala lena o lea na tau avatu ai le faasoa i le mailei foi lea mailei e tasi lea na e saunoa i ai lea na tau atu ai, ou te masalo e latalata i le 100 mailei e mafai ona faatino ai, ona aumai lea faasafua atoa, aua a tasi o lona uiga e tasi lava i le itumalo, ae a tele mailei ia, ona faasafua lea i le aufaifaatoaga o la e galulue moni lava i Lelei, lea ua maua lou finagalo. Ma le agaga faaaloalo. Tapena le Matagaluega. Ia lau Afioga i le Minisita. Ia, manaia. A mea o le fesoasoani lena e manaomia. E sau ma aumai uma au faamaumauga po o se mailei toi lau mailei. O le mailei lea, e le natia lau Afioga i le Fofoga Lau Fetalai. Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mailei lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua taua e le Minisita o le mailei toi. Ia lau Afioga o la e ua faaaoga e nisi o le matou itumalo. Na saunoa muamua foi le Minisita i le tulaga lea lau Afioga i le sui usufono mamalu. E pue ai puaa, pue ai foi manupapalagi, e ono pue ai foi ma tagata. Ma le agaga faaaloalo. Ia, O au mailei la, o lau tuualalo, faaaoga pea la i lou itumalo. Your constituency will be crossed out of the list of mailei puas pe a faapea o lou finagalo. A faapea ua e silasila e lelei lena mo oe, fai loa lena mo oe. Ae taatia mai pea le polokalame a le Matagaluega, leaga e le i faaataata lafoga le sailiga o mailei lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. Leai o le agaga O lea moni ua lava lea e manino lou finagalo. taumafai atu. O lea foi ua folasia le finagalo o le Minisita, ia e le o taofia lau Afioga i le faatinoina o le mailei lena ua maua. Lau Afioga o le agaga moni foi lele o le fia fesoasoani i le Lau Afioga i le Fofoga Minisita Fetalai, o le Ofisa o Faatoaga. A o lea e fai mai o le a aveese lea le ua ou matou maua itumalo. lou finagalo. O le mea lena e iloa ai e faaituau au saunoaga. Uia, O lea e fesoasoani atu. Ua lelei, lea ua ou maua. Saunoa O lau oe Afioga i le le isi Minisita. sui usufono e ese lou alofa i ai, ae te le o matuai ou inoino lava ia oe i le taimi lenei. Ioe, e te talitualimaina, e te faaleaga mea uma ou te avatua i le itumalo. O le ala lea, malie lau Afioga, Lau Afioga i le Fofoga a Fetalai, uma le taimi o le tatou leaga e le fonotaga, logo lelei foi ia saunoaga a le Minisita. Ia o le a le mea o le a ou ita ai fua ia au? Ia a lau inoino fua Afioga, la ia te au. ia, O lea ua o lea O lea ua ou ou te maua, tali taumafai atu. atu i mea e faalelei ai lau o Matagaluega. lea ua maua lou Ma finagalo le lau agaga Afioga i le sui faaaloalo. usufono Ua mamalu. uma, O le taimi o le Malo, o le taimi o le ia, Minisita. O faafetai. lea la e, ia lea Lelei. saunoa lau Afioga i le. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. O lea ou te fia manino i le mailei tagata, faapea e pue ai le puaa ae pue ai ma le tagata. Ia e taua foi le mailei lea e taua aua ou te iloa e gaoi mea ia e pue ai a. Ae fia faamalamalama i le sui usufono leaga e fia malamalama. Pau lava le mea lea e talanoa ai le Maota o mailei puaa, a o lea ua saua e le sui usufono o le mailei e maua ai ma le tagata. Ou te le iloa la, ou te le o malamalama la i le mailei lea faamolemole pe mafai ona faamanino i le Maota. Malie lau Afioga i le Minisita, ia e sao lava lau saunoaga, e pei e faauigalua le saunoaga a le sui usufono mamalu, e le o faatagaina i totonu o tatou Tulafono Tumau. Ia ae i ai foi le popole o le Nofoa ina ne i te i ua see tele atu le saunoaga a le sui usufono mamalu, ia ona i ai lea o se tulaga i le tatou Fono. O le mea lea, Ia malie ia o lea o le a faasolo. Ia tulai mai lau Afioga i le Minisita. O le a ou faamagalo foi i lenei aso le sui usufono lea. Malo. Ioe. A o le mea sao lava ia. Faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Ou te le... O le a faamagalo o le a lau mea sese ua ou faia? Ia alaala i lalo, o lea ua... Ou te le toe tuatua se avanoa ia te oe le sui usufono lea, ua faapisapisao le tatou aso. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. A maua atu i i... Malie ia lou finagalo. E maua lava oe i se taimi. O le upu a le tatou nuu foi lea e fai soo e le tamaloa lea o Ama, be very careful. O lena e te iloa le uiga o le upu lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le a tuu ia le saunoaga a le sui usufono masani lava ia i ana saunoaga o le taufaasese. E leai ni mailei o tapena e le Matagaluega e pue ai ni tagata. Pei ona tau saunoa le Afioga i le... Afai lava o le mea lena o la e fuafua i ai mo lona itumalo, tapena ifo mo lou itumalo. A o le faamoemoe lava ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le fofo lena, fofo lena o le tatou agai e taumafai ina ia fua mai mea uma nei tatou te agai e fai. A o le lipoti la e aumai mai Salafai, ia viia le Atua, viia le Atua. Aua foi o mailei nei e le faapea e maua loa pepe puaa, leai. E maua ua taofi o la e ola puaa. O lona uiga, e mafai ona fai le tulaga o le fai lelei o se pa lelei a le nuu ona ave lea o puaa ia e tausi ai. Pe afai ua fiu le nuu ma le itumalo, e tausami puaa. Afai e siaki nei taitolu, taifa le aso, tele le fuainumera la e maua. Ae o mafaufauga na ua oso mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e maua ai foi ma nisi atinae o mea ua tele na taaloa, aua o upu ia e lua o la e ua alu, o le puaa aivao ma puaa taaloa. Ua o faatasi puaa aivao ma puaa o lea e faataaloa e tagata, o puaa na o lea e o ifo e toe faatamaia meatoto. E le sepelaina la e le mailei puaa po o le puaa fanua po o le puaa taavao po o le puaa taaloa, o le puaa lava o le puaa. Pau lava le mea, pue ia maua aua ne i toe aia mea a tagata. O le faamoemoe lena lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le manaomia ni saunoaga faauigalua. Ia o le a ai la mea a tagata lau Afioga. Ia malie lau Afioga i le Minisita. Ua tatou oo Leaga mai e tatau lava ona faasao le upu le la, nauna lautele. Se e mama mea i le loto mama, ae eleelea foi e i mea e mafaufau eleelea. Sole! O le faauigalua lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o saunoaga faauigalua. E te le faauigaina lau saunoaga o lea e fai. O le upu o au e faauigaina. Afai lava la o lou finagalo lena, e eleelea lava lou finagalo. Ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Malo lava saunoa i lau Afioga i le Minisita. E talitonu foi o lea ua tele lava ina malamalama lou finagalo. Ia tatou oo mai i le tatou taimi malolo, o le a faataatiaese Galuega a le Fono seia aulia le itula e 2:00.